Thobela. Ba bantši ba senyelegetšwe, ba bantši maphelo a bona a stuckile, ba bantši maphelo a bona a sa eme ka gore ga ba kry tlhahlo, ga ba kry le gore go swantse gore ba direng ka tšona ba bantši mo bophelong tšeo di senyegilego, ba bantši mo bophelong tšeo di senyegilego. Re ke thome ke tsene tabakgolo ya letšatši la lehono ngwanešo, ke re nkadime tšhelete e sentše ba bantši bophelong, nkadime tšhelete e sentše ba bantši bophelong, lebile e lošantšhitše ba bantši bophelong. Nkadime tšhelete le hono le ba bangwe ga ba sa kwana ka lebaka la nkadime tšhelete, le hono le batho ba bangwe dilo tša bona di eme ka lebaka la nkadime tšhelete. Nkadime buka e senyeditše ba bantši future, bokamoso bana bešo. Nkadime buka e senyeditše ba bantši bokamoso. Hao batho ba Modimo, ntshwarele bia e robaditše ba bantši mabitleng. Nkadime bia e robadišitše ba bantši mabitleng, ba bantši le hono le mabitla o ka šupa o ka ba bala le wena ngwanešo ba o ba tsebang mo o leng gona gore ba bantši ngwanešo maphelo a bona a robetše e sa le baswa, e sa le ba bannyane ka lebaka la go tlogela bia, ka lebaka la go tlogela bia o re o ya ka kwa ntlwanaseswing, o re o ntšha moroto goba mona mohlapologo ngwanešo. Ba bantši ba robetše le hono le ba bantši ra ba gopola le hono le ngwanešo. Modimo wa ka, Modimo wa ka, setšhaba sa gago kganthe se dira dilo tše mpe ka mokgwa go riegileng na. Nkadime roko, nkadime seaparo e tlhokišitše ditšhaba pelego. Modimo wa ka, nkadime seaparo e tlhokišitše ba bantši pelego, e dirile ba bantši gorelo tša bona di swaragane di be felo go tee, e dirile gore ba bangwe ba be ke maoto, o kry-e maoto a ba ngwanešo gomme o sa tsebe go diragalang. Ba bangwe lebile ba loba le maphelo a bona ka lebaka la dilo tša go swana le tšona tše ngwanešo. Hlokomela wena mo o leng ka mehla le matšatši ngwanešo, o se ka no kgahla ke go nwa, go ja, o lebelle, o se ka kgahla ke ge motho go tlišetša dijo ngwanešo ka gore go šušu, go šupile go bona le maru a rulagetše a la maso ka maso, o tsebe gore go šušu ngwanešo. Nkadime ditlhako e bolaišitše ba bantši maoto, nkadime ditlhako dieta ngwanešo e bolaišitše ba bantši maoto, ba be ba ikela gona ka kua lefaseng la ka kua badimo ngwanešo. Jwale ke re hlokomela yona temana yona e ko go botšago yona. Modimo wa ka, Modimo wa ka, di a boa bana ba kgoši, di a boa bana ba kgoši. E tloga di bua ka nnete bana ba kgoši, ke a le botša. Nkadime dijo tše ke tša gago tšhomi, Modimo wa ka, Modimo wa ka. O se ka fa ke diretše wena special, e dirile gore ba bantši ba bolokwe e se nako, e dirile ba bantši gore ba bolokwe e se nako. Tšhomi dijo tše ke diretše wena o le one, tšhomi tše ke tša go le special. Tšhomi, tšhaba tšhomi ngwanešo, tšhaba tšhomi, tšhomi e tla go bolaya, tšhomi e tla go bolaya ngwanešo. Ke re ka ona mantšu ona a mannyenyane ngwanešo, ke re thobela, re tla hlakana ka le leng letšatši ngwanešo, re ntšo re sekaseka, re bolabola lebile re bontšhana ngwanešo
gore wena o le motho o itlhokomele felo mo o leng gona, ka gore go befile ka montle ka moo, ga go bose, go befile ga go bose ngwanešo ke re. Jwale itlhokomele wena mo o leng mogagešo, itlhokomele, thobela.